Meine hölzernen Fenster. Ob die klangern, is die anner Frage, gell? 14 Stück. Hammer Glos. Ja gut. Werd schon klanger. Das machen mer allerdings symmetrisch, oder? Wie immer halt. Liegt das? Ich weiß ja net. Hab ich da owwischauen können zum Hafen? Nee, oder? Net, dass mein Fernblick getrübt wird. Wobei, ich kann net umgehen. Dann seh ich zumindest was. Pass auf, eine Tür. Das waren ja jetzt 15, oder? Wenn ich mich net verzählt hab. 15, seht das? Dann dürfte das da die Mitte sein. Aber möcht ich da die Mitte haben. Das schöne große Fenster. Damit du siehst. Und da tun mer jetzt. Ja, Mann, was is denn dort weggekommen? Ja, Mann, ich hab doch Holzbalken drin gehabt, gell? Hölzerne Balken. Aber in der Läng oder in der Läng? Wie schaut da rum aus? Da oben, gell? Ja, Mann. Dann mach ich da so ähnlich. Ja, Schwein. Ja gut, grad auf der Durchreise. Der dürft aber einer klangen, oder? Ich mein, anders geht's gar net. vorbei. So, nur dazu. Ja, Mann, komm mal los, oder? Da kimmt dann. Ja, da kimmt de Bahn uffwee. Pass uff. Könnt ma glei mol die Brücke bauen, dät ich sagen. Pass uff, was nimm ich da hier? Für die Brücke, glaab ich, nimm ich Holz hier, oder? Hölzerne Slabs, die hab ich dabei. Da kannt ich aber, wart emol. Eventuell, was nimm ich da hier? Ein Stordach. Oder Holz. Ja gut, sehn ma schon. An Zaun hätt ich aa dabei. Wie schaut denn aus mit de Tür? Scheiße, welche hab ma gehabt? Weiß ich nimmer. Ich glaab fast, das war die dunkle, oder? Die dunkle Holztür. Nein, Mann, net alle. Ja, bescheuert. Zwo möcht ich haben. Ja gut. Zwo gibt er mir net. Okay, Buam. Dann tun ma da aber Du, sag emol. Nein. Wie schaut das aus? Beschissen, gell? Das heißt dann. Ja, Mann, was heißt denn das? Dass die Finte wegkommt. Pass uff. Dann ma das Fenster do uff. Liegt das. Und man könnte, wenn man großzügig is, da links und rechts ein Fenster rein tun. Zwecks der Abwechslung. Ja, pass uff, da is die Frage jetzt. Da moan ich nimmi. Ja, des Letzte, oder? Mit den Slabs zum Ziel. Scheiße. Schaut grad e bissel bescheuert aus. Deckt des? Dann kann ich do ummimarschieren. Müsst ma awwer. Ja, bissel verbreedern, gell? Entweder uff drei oder fünf. Wart emol. Des do drunter. Dann ma do hi. Besten so, oder? Pass uff, un do erüm des Gleiche. Ja, Mann, was sagst denn? Jetzt fehlt do natürlich de Bodn, gell? Was hammer do drin gehabt? De Herr Woodfloor. Den Typen hab ich natürlich net dabei. Herr Woodfloor. Dein Einsatz. Woodwall, Woodfloor. Ja gut, viel is nimmer, gell? Der Woodfloor, do is er. Meine Sticks. 99. Hammer noch was? Schun, gell? Ich kannt awwer bissel vorproduzieren, gell? Schot nix. Weil wenn du des brauchst, dann hast du des. Dann werd ich jetzt, pass uff, den Bodn einogeln. Ja, Mann, was kummt do? Nix, oder? Da rumherum bin ich schon mal. Mal grad nafallen. Nein, wart einmal. Den brauch ich. Brauch noch Händ voll. Ja, gut. Oder jetzt die Absturz. Das bleibt der Folge zugleich. Dann könnt ich, wart einmal. Hier unten, ha? Bissel ausleichen gehn. Net, dass die spawnen.